Haib tiag tiag tuaj txog qhov no, pab nram puag pem Huab Kav Thaj no. Deb hav zoov loj tiag tiag, tuaj pom nplog khawv cov ntoo no ntau tiag tiag. Cov nab plaub caug ntev 2 mev. Nab qhov dav no yog thaj tsam 60 70 na, qhov tuab yog plaub caug ntev 2 mev, haib tiag tiag na. Ntau tiag, tsheej pawg no tej no xwb. Haib tiag, ntawm qhov kuv zaum no yog ib si, yog ib si pem no ib si. No ntoo li ntoo xwb tej no. Haib tiag, li ntoo xwb, yog nplog ntov haib tiag tiag. Hav zoov loj no xwb. Ntoo meb teb cov no na, nplog tuaj rub ntoo meb teb, nplog mas keej tiag, nplog nyoo nplog lauj. Tom lawv ho muaj nyiaj los lawv yeej ua tiag tiag li, dej ntawd tseem tuaj kaw rau ntoo ces nyoos lauj. Tej no peb teb chaws laij tua nas tua noog tua liab xwb, lawv tseem tuaj kaw ntoo xwb. Haib tiag tiag nplog.